Faatalofa atu se mai o lau faafofoga i Tala Mai Samoa mo lenei aso, auina atu ona le agalelei mai o le Lope e-Shop ma le Mobile Transfer mo le lafoina mai o top-up ma seleni mai luga o le auaunaga telefoni o Vodafone ma Digicel i Samoa nei. E le gata i lea, o le faletupe le Easy Bank Service, National Bank of Samoa ia ma le auaunaga mo e malaga mai Samoa nei i le taumeasina Island Resort. O le uso vai po o le vetiver grass, o le igoa lea o le laau lea ua faataua mai e le punaoa faanatura ma le siosiomaga lea i toto i tafa o vai ina ia taofi ai le solo o le palapala. O lea poloketi e pei ona faailoa mai, o le mataituina lea o auala gafataulimaina e ao ona faatautaia mo le saogalemu o le laueleele, o le apo vai, atoa ai ma le gataifale, lea sa amatalia mai i le tausaga 2017. O le afioaga o Fagalii lea sa amata totoina lea laau lea ua faaigoaina o le uso vai. O le faatatonnoaga lea ma le alii pule o le punaoa faanatura ma le siosiomaga ia Fataeli Malolo, lea sa ia saunoa i lea laau ma lona taua. Auala faataugofie la i ai, lea e toto ai nei le vao lea e tau e tatou o le vertiver, po o le uso vai. O le igoa Samoa lena o le vao. O le vao lena, o le matuai masalo pe e tele atu ona aa nai lo le pito i luga. O le vao e, o le, o le auala pito sili lea ona lelei mo le taofiofiina o le palapala. A o le vao foi, e le mafai ona mu. O le isi lena vaega taua o le vao nei, a oo ina mu luga, a o ona aa, e na te, e i ai ona tane vai i totonu o ona aa, e taofi ai le vai. O totonu o Amerika Samoa la e faaaoga ai le vao lenei, o totonu o Vanuatu o lo o faaaoga e fai ai le maintenance o latou auala. Ae vaai auala a oo ina uma ona fai e tele ina toa ai le vai. Ua toto ai la le laau lea, e mimiti uma e le vai, e le laau lea, ia ona, ia le vai lea e toa ai. O le autu tonu lena na ala ai ona faatino i Fagalii. O le taumafai foi lea ina ia aua ne i toe i ai se lolo vai, a ia mau pea ona aa i o, e taofi ai palapala, ia ma le faapea ona faaleagaina le gataifale. Tasi lea vaega e pei ona faailoa mai e le Matagaluega, lea e talitonu o le puipui mai ai lea o le gataifale o le atunuu. O lea laau e pei ona faailoa mai, lea e tele i vaega ia o le Togo agai atu i Fagalii, i nuu po o afioaga, ia e lata i le sami po o vaega o le atunuu lea e lata i le taligalu. O le ala la lena o lea ua taumafai ai i le taimi lenei, ua na o le lua lava la site lea e faaaoga i le taimi lenei, na o Fagalii i tai, i le ogatotonu, le mea lea sa matou i ai, ia ma uta la i Vaivase-tai, Vaivase-tai le isi pito, a o Fagalii i le isi pito. O lo o ua toto ai i augutu foi lea. A ola ma lelei, o lona uiga, tatou te le toe vaaia se maa e lau mai i lauta o le atunuu, faatino ai a tatou galuega, o le a faaaoga a tatou vao nei. O le taua, e taugofie, faigofie lona maintenance, e leai foi se galuega tele e alu ai. E maua ia i tatou. Fela lea la tatou toe foi e toe faatino le fuafuaga na aumai e le Atua ia tatou vaitafe. A o le a mea ua tupu ai nei mea? Tupu ai ia i tatou ma tatou galuega. O mea na faatino i o tatou lima, ua tatou faaleagaina le siosiomaga. Susunu, susunu, afaina le osone, ia, sao mai le la, mitiia le vai, ia, liu suava ia pole, ia, tamomoe le Atua ina ua tetele mai le galu. O le talitonuga o le Matagaluega e le toe manaomia ni maa po o ni ogaala e taofiofi le palapala, o lea o le a faaaoga le vao nei po o le laau nei e toto i tafa o le gataifale o le atunuu e taofi ai le vai. O vaega taua lea i le Matagaluega o le taumafai lea e saili lea laau ina ia taofi le atiati mai o le vai i totonu o laufanua o Samoa. O le aso lea e amata faamamaluina ai le isi teuteuga fou o le Poloaiga o Faalavelave Tutupu Faafuasei e pei ona pasia ai e le Kapeneta i lana fonotaga lea o lo o faagasolo ma talanoaina i le taimi nei i luma o le Fono Faapalemene. I lenei teuteuga fou o lo o i ai ma le teuteuga mo malaga faapitoa a le Air Niu Sila i le va o Niu Sila ma Samoa, lea o lo o auina mai ai tagatanuu o Samoa lea o lo o aumau i Niu Sila lea o lo o taofia talu le faamai o le Koviti-19. O le taimi nei o lo o faatatalanoa pea se faiga i le vaa tele mai Niu Sila e auina mai ai tagatanuu o Samoa lea o lo o vaoa i Niu Sila e tusa ai ma le 300 tagata. ina ia vave ona uma mai tagata o le atunuu lea o lo o aumau i Niu Sila talu le vavao o le faamai. Peitai o lo o i ai totonu ma le teuteuga fou lea o lo o i ai le fetuunaiga o Malo e lua o Samoa nei ma Niu Sila, faatasi ai ma le kamupani vaalele a le Air New Sila mo se malaga togi pau, pei ona i ai le talosaga a tagata o le atunuu ua fia fo'i mai, auā ua maea aso o latou konekarate atoa ai ma latou visa e pei ona malaga ai mo galuega faavaitaimi. O le isi malaga faapitoa lea o lo o fuafuaina mo le aso 26 o le masina nei, ma o lea malaga lea o lo o fuafua o lo o taumafai ai le Malo i ni feutagaiga mo le Malo Niu Sila atoa ai ma le pulega o le kamupani vaalele a le Air New Sila mo se vaalele tele e mafai ai ona auina uma mai ai tagata o le atunuu o lo o aumau Niu Sila mo le taimi nei. E tusa ai ma le teuteuga o le Poloaiga a le Malo mo Faalavelave Tutupu Faafuasei, lea ua mafai ai ona toe tatala uma nisi o sa ma tapu o le Malo lea sa pasia talu le faamai. O lea ua faailoa mai i se pepa o faamatalaga a le Matagaluega o Aoga, Taaloga ma Aganuu, le toe tatala ai lea o aoga e pei ona masani ai, taimi amata ma toe ae uma ai vaega i aoga amata, aoga tulaga lua, faatasi ai ma kolisi. Lea o le a toe amatalia i le aso Gafua o le vaiaso fou. E pei ona faailoa mai le Matagaluega o Aoga, Taaloga ma Aganuu, ae o lo o faamalosia mai lava le Matagaluega le faataua lea o le va faatapulaa, le 2 mita i totonu o aoga. O lo o fautua malosi foi le Matagaluega le mamalu o matua o puleaoga ina ia faataua pea le tumama i totonu o aoga ma ia taumafai e taofi fanau i aiga pe afai o lo o i ai se gasegase o lo o aafia ai nisi o fanau. O puipuiga lava lea o lo o faamalosia mai ai e le Matagaluega ina ia mafai ai ona aua lava ne i maua ma pipisi solo tele le faamai i totonu lava o le atunuu. O le tausaga ua mavae lea sa pasia i le Palemene i lana fonotaga faa-Palemene se mataupu i le 9% o saofaga maualalo mo tagata faisaofaga uma lava a le Malo i teugatupe po o saofaga i lalo o le NPF, le Faaputugatupe mo le Lumanai Manuia o Samoa. O lea siitaga fou lea o le a siitia mai ai i le 8% lea o lo o i ai i le taimi nei, i le 9% siitaga fou ma o le a faamamaluina i le aso 1 Iulai i le tausaga nei. O lenei siitaga fou o lo o mafai ona faamanuia uma ai tagata lautele faisaofaga mo se tupe tele e sili atu a oo ina litaea ma malolo mai le galuega sa faigaluega ai. Ae le gata i lea, o le mafai foi lea lenei siitaga ona faamalosia taumafaiga faaputugatupe mo le lumanai manuia o Samoa le NPF, e ala lea i le faatuputupulaia o faamanuiaga e ala i tupe tului mo le aufaisaofaga i lea tausaga ma lea tausaga. E le gata i lea, o le a fesoasoani tele lenei siitaga i le faatuputupulaia o le tamaoaiga o Samoa. O se faamanuiaga foi lea e pei ona faafiafia ai le tele o tagata faisaofaga i totonu o le atunuu i lenei uga fou lea ua fai e le Palemene mo tagata faisaofaga uma lava i totonu o le atunuu. O nisi na o faaopoopoga mai Tala mai Samoa mo lenei aso, toe faamauina o le faafetai ona le agalelei mai o le Lope e-Shop ma le Mobile Transfer mo le lafoina mai o top up ma seleni mai luga o telefoni, faaaogaina ai le Vodafone ma Digicel i Samoa nei. Le gata i lea o le Easy Bank Service a Faletupe o le National Bank of Samoa ma le auaunaga mo e malaga mai i Samoa nei i le Taumeasina Island Resort.